ya mbiri yawo, ndipo lero tiona mbiri ya Nowa. Mbiri ya Nowa. Nowa ndiye mwana wa Lameki. Mwina timamva kuti kunali Enoki amene anatengedwa wamoyo kupita kumwamba. Amenewo anatengedwa kupita kumwamba onde agogo ake a Nowa. Anali okonda ndi kulemekeza Mulungu. Anali okonda Mulungu ndi kumulemekeza. Mu nthawi imeneyo Mulungu anaona zonyasa zomwe dziko lapansi limachita, ndipo Nowa yekha ndi amene anakhala opatulika wapaderadera amene sanali m'gawo la zonyasazo. Zonyasazo anafuna kuliononga dziko lonse lapansi, ndipo dziko limene lili anaonamo kuti Nowa yekha akuyeneka kuti asaonongeke, ndipo anampulumutsa Nowa pomuwuza kuti apange chingalawa. Kuti Mulungu analolera kuononga kena kalikonse pokamba za chamoyo china chilichonse ku dziko lino lapansi, kuphatikizapo anthu onse, kungopatulapo Nowa yekha basi amene anayenera kukhala ndi moyo chifukwa cha zonyasa za dziko lino lapansi. Inali ya Nowa yekha chifukwa palibe wina aliyense amene anavomereza kuthandizira ntchito imeneyi, ndipo Nowa ngakhale amasekedwa komabe mwa iye yekha mothandizana ndi ana ake anathandizana ndithu mpakana kuti chombo chikafike pothekera. Ngakhale anasekedwa sanayimikire. Nowa analowesa mchingalawamo zamoyo zonse makamaka ziwiri pa mtundu wina uliwonse wa chamoyo, chachikazi ndi chachimuna, monga mwa lamulo la Mulungu. Ndipo analowa iye ndi banja lake, ndipo Mulungu amene anaseka chombocho, iyeyo ndi amene anaseka chombocho patatha masiku 7 mvula inayamba kugwa kosalekeza usana ndi usiku masiku 40. Madzi anazaza dziko lonse lapansi. Kuzaza kwa madziwo chombo chija chinayandama, ndipo Mulungu anakumbukira Nowa ndi zamoyo zonse zinali mchingalawamo, naseka akasupe amadzi, ndipo analesa mvula, ndipo patatha masiku 130 madzi anaonesa kuti ayamba kuchepa.
mazi chinakayima pa phiri lotchedwa Ararati kuchokera pamene panaoneka mazi kuchepapo panathanso pafupifupi miyezi itatu mapiri anayambanso kuonesa mitu, ndipo kuchokera pamenepo masiku 40 mazi anayamba kuonjezera kuchepa ndithu mpakana atatha. Anamulonjeza Nowa ndi ana ake kuti Mulunguyo sazaononganso anthu ndi madzi otere, madzi achigumula. Ndipo Mulungu anayika utawaleza kuti uzionesa m'mitambo ngati chomukumbutsa lonjezo lake Mulunguyo. Ndipo kuyambira pamenepo utawaleza imene unayamba kuoneka m'mitambo, ndipo zimatanthauza kwa anthu kuduka kapena kuti kukata kapena kuti kutha kwa mvula. Chitatha chigumulacho Nowa anakhala moyo zaka 350, koma zaka zonse za moyo wa Nowa zinali 950. Ndipo utawaleza ulipo kufikira lero lino. Haleluya. Koma kodi mwamva? Yekha Nowa wamoyo, Nowa yekha wamoyo, Nowa yekha zochita za anthu onse. Nowa yekha ndamene anayenera kukhala ndi moyo, chifukwa ndi yekhayo amenenso anali ochita zabwino. Atayang'ana mitima yathu onse amene analipo, mamiliyoni anthu amene analipo, wayang'anayang'ana anapeza kuti Nowa yekha basi amene anayenera kukhala ndi moyo. Lero tikukamba kuti anthu tonse tinachokera mwa Nowayo chifukwa cha khalidwe la Nowa. Tero kuti wina aliyense panopa tikuchokera pa Nowa. Nowa yekha ndamene ali ngati kholo lathu popatulapo Adamu kenako Nowa. Koma Nowa ndamene anakhala ngati kuti watipangisa ife kukhala amwayi kuti tikhale kuti tikubadwanso nkumachuluka. Lero anthu akusokera chifukwa chofuna kufanizira. Nowa tosamafanizira. Nowa anali ndi mtima wosafanizira. Ayenakhala kuti amafanizira nayenso akanakhala ndithu woyenera kufa. Ndikuganiza okondedwa, ngati mumakonda kufanizira ndiye kuti simukukwanira pa mparadizo. Simukukwanira pa mparadizo. Sichikukuyenerani niyo kuti mpakana mukalowe ku mparadizo. Chifukwa mparadizo ndi wa anthu osalira, anthu amene amachita zosalira, anthu amene samachita za modelo, anthu osalira osafuna kuchita zimene anthu ena akuchita. Tero kuti ngati mumafanizira simuli oyenera mparadizo.
inu nokha kuwapereka matupi anu ngati zida za Mulungu osati zida zogwirisira ntchito pochita uchimo. Aroma 6 verse ya 13. Kaya chokoma chanji koma ngati ndi chimo ndithu chikakufikitsani ku jahena, chizakukhalirani ndiyo transport ya ku jahena. Yobu 20 verse ya 12 mpaka na 15. Timafunanso ndinenepo kuti kuyambira pamene Mulungu analonjezapo sanaphwanye lonjezolo ayi, chifukwa anayikanso chinthu china chake chimene amachiona kuti chizinokumbusira utawaleza, ndipo utawaleza sutopa. Momwemonso ino ndine tidalonjeza kuti tizakhala mwa Mulungu anatipasa choti chizitikumbutsa ndiye Mzimu Woyera. Tero kuti mu china chilichonse tikamachita tisanachimwe, Mzimu amatiyankhula iye ukapanga izi utani ulakwa. Ndipo ino ndine ndamene timangofuna kuti tiukhomerere Mzimu Woyerayo ndikumapita kukapanga zathu. Mzimu Woyera satopa. Osayiwala nthawi yasala pang'ono, Ambuye wasala pang'ono akubwera. Muzina la Yesu Khristu, Ambuye akudaliseni.